Pronto? Sì? Sì, tutto a posto, tutto a posto. Ma chi è, scusi? Teodoro? No, guardi, penso che ha sbagliato. Sì, io sono Andrea. Ma non conosco nessun Teodoro. Certo. Come? Teodoro Vitiello. No, guarda. No, guarda, non conosco nessun Teodoro. Eh, siamo vecchi amici. Ah, cioè siamo, è un'amicizia antica proprio. È proprio un'amicizia di vecchia data. Senti, ma io non ti conosco. Come? Ho capito. Sì. Vitiello, Vitiello. No, ma è proprio un Teodoro che non conosco, capito? Eh, sì, Teodoro. Teodoro, scusa, abbi pazienza, ma questo nome lo ricorderei, no? Perché, dice, in verità, in da vita uno quanti Teodoro può conoscere? Eh, ma poi scusa, stiamo parlando, ma chi ti ha dato il mio numero? Giustina. E chi è? Una mia amica. Ma non la conosco. Ma Giustina Testa. Ma io non conosco nessuna Giustina. Sì, Testa. No, ma è proprio Giustina che questo nome, non la conosco una Giustina. Teodoro, non ti conosco. Cioè, Teodoro, guarda, tu mi stai facendo... no, ma scusa, ma tu dici che siamo amici, ma quando ci siamo visti noi che teniamo questa amicizia? Mai. E che amici siamo, scusa? Ah, su Facebook! Ah, su Facebook! Ma scusa, io nemmeno su Facebook io ricordo Teodoro. Neanche su Facebook ti ricordo. Ma non mi ricordo. Teodoro, scusa, ma poi com'è che ti sono venuti in mente io stamattina che hai deciso di mi chiamare? Ah, è il nostro anniversario di amicizia su Facebook. Ah, e quanti anni sono che sta amicizia? 15 anni. Aspetta, ma, ma guarda, Teodoro, Teodoro, aspetta, io devo vedere con te al telefono perché ti già vedere, perché per conoscere, no? Dopo 15 anni, che non so il nome tuo, non so come si... Come detto? Teodoro Vitiello. Aspetta. Eccolo qua, eh. Ah, sì, chi su qua, Teodoro? Ah, ma dove stanno questi pupazzi, capo? Ah, mamma mia, Teodoro, quanti pupazzi e pupazzillo tiene, eh? Mamma mia. Ma che sono? Sono soldatini, su. Mamma mia, quanti ne tiene? Sto vedendo, sto vedendo. Quanti ne sono? Oh, 5.000. Mamma mia, mamma mia. Ma sono rari, su. Ho capito, ho capito. No, ma io c'avrei pure sta, come hai detto, Giustina Testa. No, vedete, perché mo... È questa curiosità, mo, ma io non mi ricordo. Giustina, ecco. Ah, ah, Giustina, sì, sì, sì. Ma mi ricordo, lo sai? Teodoro. Ah, Giustina, eh. Ah, sì, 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 mi ricordo. Che? No, i soldati... No, io sto parlando di Giustina, Teodoro. Tu le hai viste le fotografie di Giustina? Ah, non ci hai fatto caso? Lo sapevo, Teodoro. No, come? No, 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 sì, infatti, infatti, infatti. È il mio numero, no, evidentemente il mio numero l'ho dato a lei, poi è chiaro, uno mica lo dà a tutti, però poteva capitare pure a te, eh. Scegliete c'era Giustina, evidentemente, Teodoro. Forse tanti anni fa, tanti anni fa, sì, sì, poi le cose ti tornano in mente. No, a te no, a te nun me ricordo tanto, devo dire, nun me ricordo proprio 'e te. Però vabbè, mo ci siamo visti e ci siamo visti, ah. Mo famme andà, Teodoro, no, a vederci di persona, no, no. No, i soldatini no, li ho visti qua i soldatini, no, si vedono tanto belli i soldatini, si vedono bene. Nun dà retta. No, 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 poi ci incontriamo, no, no, ci sentiamo n'ata vota, magari al prossimo anniversario, capì? Facimmo passà un 5 anni, capì? Almeno 5 anni. Eh, facimmo n'ata chiammata poi. Eh. Bravo, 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 ma, ma, eh, sai, l'importante è che mo ci siamo conosciuti, mo ci conosciamo bene, eh? Eh. Eh, eh sì, sì, pure a me mi ha fatto piacere. Oh, oh. Ti devo lasciare, ah. Ciao, auguri pure a te, auguri pure a te. Ciao, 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 ciao. Ma chiste so' nummer, so' nummer. Ma avesse chiamato Giustina ccà. Giustina Testa.